Hello everyone, welcome to Competition Care Current Affairs Daily. Now before moving on to our content, এইখিনিতে এটা সৰু announcement আছিলে যেহেতু আপোনালোকে গম পাইছে APSC PRELIMS আহি আছে ৰাইট আৰু আমাৰ হাতত বেছি সময় নাই খুব বেছি জেনেতেনে এক মাহ আছে আৰু এইখিনি সময় হৈ পৰিছে আটাইতকৈ উপযুক্ত সময় যত আমি APSC কাৰণে mock test black দিব পাৰো right so that আমি নিজৰ evaluation কৰিব পাৰিম কোড আমি ষ্টেণ্ড কৰি আছো কোড কিমান ইমপ্ৰুভমেন্টৰ দৰকাৰ হৈ আছে right হে অনুসৰি কম্পিটিশন কেৰিয়াৰ লৈ আনিছে আপোনালোকৰ কাৰণে এটা টেষ্ট সিৰিজ যেটো বহুত বেছি ৰবস্ট হয় যত 6000 ৰ অধিক হাইয়েষ্ট probability questions থাকিব right 60 টাকৈ ফুল লেন্থ পেপাৰস থাকিব যত আপোনালোকে যিমান বেছি attempt কৰিব যিমান বেছি প্ৰেক্টিস কৰিব হিমান you can slay in your actual prelims exams right আৰু তাতকে আইসিং অন দা কেক হৈছে ইয়াত 6টা কৈ ফুল লেন্থ পেপাৰস আছে which is absolutely free right এতিয়াই গৈ আপোনালোকে এই ফ্ৰী পেপাৰস খিনি দিব পাৰিব so basically পলম নকৰি you can avail this test series by clicking on our description box ঠিক আছে আৰু এই যেটো প্ৰিপাৰেচন আৰু এটা ৰবস্টলি আপোনালোকে বুষ্ট কৰিব পাৰে ঠিক আছে অলৰাইট এখিনি হৈছে আজি কন্টেন্ট হমু যেও আমি ডিসকাস কৰিম আৰু মই ফাৰ্স্ট টপিকটো লোৱা হৈছে দা আসাম ট্ৰিবিউনৰ পৰা Janaushadhi দিৱস and this particular topic is important from GS paper 2 government initiatives সন্দৰ্ভত লগতে GS paper 3 health segment to এনেকা ধৰণৰ টপিক বিলাক ইম্পৰ্টেন্ট হৈ পৰে আৰু যেহেতু আহি আছে প্ৰিলিমছৰ ক্ষেত্ৰতো এনেকা ধৰণৰ টপিক বিলাক আমি জানি থোৱাটো ভাল কিয়নো যদি ইয়াৰ আখেপাখে কিবা ধৰণৰ প্ৰশ্ন যদি हुदे আমি হিখিনি যেটা अटेम्प्ट কৰিব পাৰিম অলৰাইট ঠিক আছে সো কাৰেন্ট কনটেক্সটলে আহো সো ইয়াত কোৱা হৈছে যে every year on March 7th the Prime Minister of India declared Janaushadhi Diwas to educate the general public about the benefits of the Pradhan Bhartiya Janaushadhi Pariyojana. Alright? So, এই বিশেষ দিনটো যে আজি এই দিনটো Janaushadhi Diwas হিচাপে ইকানে পালন কৰা হৈছে so that এটা education বিয়পাব পৰা যায় awareness এটা general citizens সকলক দিব পৰা যায় about the benefits of Pradhan Bhartiya Janaushadhi Pariyojana. So bolok ami eta bujo what is actually Pradhan Bhartiya Janaushadhi Pariyojana. Alright. So the Janaushadhi scheme প্ৰথমতে আনিছিলে Janaushadhi scheme. Alright. আৰু এটো introduce কৰা হৈছিলে by Department of Pharmaceuticals with the Ministry of Chemical and Fertilizer in November 2008. ঠিক আছে? So আমি কি গম পালো যে 2008 চনতে right 2008 চনতে আসলতে এই যেটো বৰ্তমান স্কিমটো নাম হৈছে প্ৰধানমন্ত্ৰী ভাৰতীয় জনঔষধি পৰিযোজনা সো তেতিয়া এই একেটা স্কিমৰ নাম আছিল জনঔষধি স্কিম হিচাপে লঞ্চ কৰা হৈছিল অলৰাইট আৰু কোনে লঞ্চ কৰিছিল হেতু ডিপাৰ্টমেন্ট অফ ফাৰ্মাসিউটিকেলছ আনিছিলে with the Ministry of Chemical and Fertilizer right কিবা ফার্টিলাইজার দেখি আমি কাটি দিব পাৰো বাট নহয় আৰু এনেকা ধৰণৰ বৰ নাহে এতিয়া যেহেতু যেটা ফার্স্ট আনিছিলে তেতিয়াহে কোৱা হৈছিলে যেহেতু এটা ইভলভ হৈছে আমি হিখিনি ভালকে চাম সো তেতিয়া যে এই Janaushadhi স্কিমটো আনা হৈছিলে কাৰণ with the goal of making generic medications accessible to everyone at reasonable prices alright so আপোনালোকে নিশ্চয়টো গম পায় যেটো ডক্টৰে প্ৰেসক্ৰাইব কৰে right MRME মেডিকেল ৰিপ্ৰেজেন্টেটিভস সকলৰ সহায় লৈ কিনে তেওঁলোকে নিজৰ মেডিসিন সেল কৰিব বিচাৰে সেইটো তেওঁলোকৰ টাৰ্গেটস কিছুমান থাকে ফৰ দ্যাট যিখিনি সেল কৰে মেডিসিন সেইখিনি বহুত হাই এন্ডৰ হয় বহুত দামী হয় ৰাইট কিন্তু একেটা জেনেৰিক কৰে আমি যদি বেলেগ ধৰণৰ মেডিসিন আমি পাওঁ য'ত হি ব্ৰ্যান্ডেড মেডিসিনটো আমি যদি চাওঁ 500 হয় ফৰ একে ধৰণৰ জেনেৰিক একে ধৰণৰ কম্পোজিশন থকা আনটো যেটো মেডিকেশনস আমি চাও সে 100 টকাতে পাই যায় 100 টকা বা 50 টকা তেনেকাতে পাই যায় সো এটা হিউজ ডিফাৰেন্স আমি দেখা পোৱা যায় ৰাইট সো এই যেটো 100 টকাটো যেটো লাভবান কৰিব পাৰিব লাভ উঠাব পাৰিব হে সাধাৰণ জনতাই তেওঁলোকৰ বাবে এটো বহুত বেছি এক্সেসিবল হ'ব ৰাইট সকলো ধৰণৰ মানুহে এটো ল'ব পাৰিব whereas 500 টো ল'বলে বহুতে আসলে ভাবিব লাগিব ৰাইট So he ক্ষেত্ৰত এটা majority chunk of population যেহেতু rural area based কৰে তেওঁলোকক address কৰিবলৈ আসলতে এই Janaushadhi scheme টো আনা হৈছিল
All right. So this program was redesigned as the Pradhan Mantri Bhartiya Janaushadhi Yojana in 2015 to revitalize the supply of reasonably priced generic medications with efficacy and quality comparable to that of branded treatments. Dekise branded treatments. So a eketa scheme jitu anisile launch hoisile 2008 hetu okoman redesign kora hol aru rename kora hol by the end of 2015. Thik ase 2015 son ako gutekhini redesign kori এই জন ঔষধি স্কিমৰ নাম হৈ পৰিলে প্ৰধানমন্ত্ৰী ভাৰতীয় জন ঔষধি যোজনা অলৰাইট তাৰ পিছতে কি কইলে আৰু অকমান ভাল মোমেন্টাম পাবলে আজি দিনৰ যেটো নাম আমি গম পাই আছো যে প্ৰধানমন্ত্ৰী ভাৰতীয় জন ঔষধি পৰিযোজনা হিচাপে ৰিনেম কইলে অলৰাইট টু গিভ দা প্ৰগ্ৰাম মোৰ মোমেন্টাম ঠিক আছে অলৰাইট এটা যদি আমি ইমপ্লিমেন্টিং বডি কথা চাও a particular যেটো স্কিম আনিছে এটো কোনে ইমপ্লিমেন্ট কৰিছে সো BJP is implementing body is the Pharmaceuticals and Medical Devices Bureau of India দেখিছেনে PMBIS তে ইমপ্লিমেন্ট কৰিছে formerly known as the Bureau of Pharma PSU of India যেটো BPPI আমি কও right so এটা কোনে আনিছে এটা Pharmaceuticals and Medical Devices Bureau of India PMBI etu moro rakhibo so in order to establish a focused and empowered structure to carry out the Jan Aushadhi campaign Pharma PSU created PMBI right an autonomous organization etu ekebe autonomous hobo independent hobo aru jate bhalke robustly a particular scheme to jate implement hobo pare he kane a PMBI nise PMBI ki hoy Pharmaceuticals and Medical Devices Bureau of India alright আমি implementing body কথা ইতে গম পালো এটা হয় about the objectives of BJP so reducing patients out of pocket expenses while increasing access to high quality medication supplies and surgical equipment alright so is the vision loi kini to ana hoise already moi jeto koisu jeto branded medicine hekini bahut beshi costly hoy pore for that kitiba dhar loi lobo loga hoy right এটা কিসমান যদি আমি চাও আমি গ্রাসরুট লেভেলত যদি চাও যেহেতু ধৰক কিসমানৰ চাকৰিও না থাকে বা ধৰক ষ্টেবল ইনকামৰ বাবে একো না থাকে তেওঁলোকে যদি হাজিৰা কৰি আছে এই 250 रुपीस এটা পায় পাৰ ডে এটা হে 250 रुपीसত তেওঁলোকে নিজে ভাতৰ ভুকৰ হেটোৱে এড্ৰেছ কৰিবনে খোৱা বস্তুৱে কিনিব নে যদি কাৰোবাৰ বেমাৰ আছে বেমাৰ বস্তুৱে কিনিব বহুত খিনি কথা আহি যায় আলটিমেটলি গৈ কি কৰিব লগা হয় ধাৰ লব লগা হয় বা কিবা হ'ব লগা হয় তাৰ ফলত আউট অফ পকেট এক্সপেন্সেস হৈ যায় ৰাইট কিন্তু হে একেটা মেডিসিন যদি তেওঁ 20 টকা 30 টকা মানতে যদি পাই যায় তেতিয়া হেখিনি মান ভাবিব লগা নহয় হয়নে সো হেটো আসলে ভিজন লৈ কিনি এ BJP তো আনা হৈছে So to spread awareness about generic medications among the general public and refute the myth that generic drugs are of lower quality or more effective because they are more affordable, right? Hey awareness to jate spread kobo pora ase eta enoka hoise manohor monor enoka bhabilwa hoise etu dukhun kobat kinile dukhun 100 taka loy ya dukhun 10 taka ta di ase etu keneke possible hoise right hoyto iman bhalke kaam nokoribo kintu tenoka nohoy hekini branded kane naam দামটো বেছি but on the other hand হি একটা কম্পোজিশন হয় হে একেখিনি এফিশিয়েন্সি থাকিব right for that এটা awareness দিয়া হোৱা যাব to make sure that all women in India have easy access to menstruation health services right এটো খুব ভাল তেওঁলোকে লৈ নিছে যত খুব কম দামতে sanitary pads আদি কৰি এখিনি আগবঢ়োৱা হৈছে alright আৰু লগতে create jobs by enlisting individual business owners in the launch of PMBJP right PJP যেটো কেন্দ্ৰাস হয় so কাৰোবাৰ যদি pharmacy আছে বা আদি কৰি individual হয় তেওঁলোককো a PMBJP কেন্দ্ৰস বনাই লব পাৰে right so for হেতুৰ ফলত কি হ'ব employment to বৃদ্ধি হ'ব so these are some of the objectives of PMBJP alright লগতে আমি জনা আছে যে এই যে যেটো প্ৰধানমন্ত্ৰী ভাৰতীয় জন ঔষধি পৰিযোজনা স্কিম তাৰ কিছুমান ইনিশিয়েটিভস আছে অন্তৰ্গতত ফৰ এক্সাম্পল জন ঔষধি কেন্দ্ৰ ৰাইট যে ফাৰ্মাসি নিচিনা সেম হয় কিন্তু তাৰ আপোনালোকে খুব কম দামত পাব ৰাইট হেখিনি আমি নিজৰ ইন্ডিভিজুৱেল লেভেলটো আমি awareness দিব পাৰো ওচৰ পাখৰ মানুহক যে ইয়াপাও আমি এভেইল কৰিব পাৰো ঠিক আছে so these are place where everyone can access high quality generic medications
অলৰাইট য'ত কম প্ৰাইচতে পোৱা যায় আৰু এইটো বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট হয় যে য'ত জন ঔষধি অক্সো যেটো হয় that is biodegradable sanitary napkins হেতু এই particular initiative to under the আনিছে right so these sanitary products are significant BPM BJP এটা বহুত important one of the significant initiatives under this particular scheme ঠিক আছে so yet কি হ'ব they are offered for just ₹1 right কিমান affordable হৈ গল নহবা হে ছোৱালীখিনি তেওঁলোকৰ হে এক্সপেন্স কৰিবলৈ ইমানকে নাথাকে ৰাইট ফৰ হে মজতি অকমান ফাইনান্সিয়ালি জোন আসতে ইমান ষ্টেবল নহয় তেনেকা ফ্যামিলি কথা কৈছো ফৰ দ্যাট এটা এইটো যেটো আনিছে 1 টকাতে লৈ আনা হৈছে আগবঢ়া হৈছে তেওঁলোকৰ বহুতখিনি সুবিধা হৈ পৰিব ঠিক আছে এটা হাইজিন তেওঁলোকে মেইনটেইন কৰিব পাৰিব so these may readily be degraded by microorganisms without generating pollution because they are fully biodegradable right so এইটো environment friendly হয় plus cost বহুত কমো হয় দুই ফালৰ পৰা সতে এখিনি এড্ৰেছ কৰিব তাৰছত এই আজি দিনটো জন ঔষধি দিৱস এআৰ এই প্ৰধানমন্ত্ৰী ভাৰতীয় জন ঔষধি পৰিযোজনা স্কিমৰ অন্তৰ্গততে এই দিৱসটো পালন কৰা হৈছে আজি দিনটো ঠিক আছে সো দেন মানুহখিনিক আসতে আমি অকমান অ্যাৱাৰনেস কৰিব পাৰো অকমান এডুকেট কৰিব পাৰো ৰিগাৰ্ডিং দিস ৰাইট আৰু এটা কথা এই বছৰ যেটো থিম হয় that is জন ঔষধি সস্তি ভি अच्छी भी alright so this is the theme আৰু জন ঔষধি সুগম এপ্লিকেশনো আনা হৈছে এটো কি হয় also called e-ঔষধি app right that কি হ'ব it has been developed by the development of pharmaceuticals ministry of chemicals and fertilizers and was launched in August 2019 right so eto 2019 launch কৰা হৈছে so ইয়াৰ দ্বাৰা আমি কি কৰিব পাৰিম the application helps to locate nearby জন ঔষধি কেন্দ্ৰস and compares prices of generic and branded medicines right ইয়াতে আমি হেতু কম্পাৰিজন তো কৰিব পাৰিম যে কোড কিমান প্ৰাইস বেছি হৈ আছে কোপা ললে আমাৰ সুবিধা হ'ব ইত্যাদি alright so these were some of the initiatives under the Pradhan Mantri Bhartiya Janaushadhi Pariyojana scheme এটা যদি আপুনি ইয়াত চাই এইটো দেখিছেনে এআই হৈছে প্ৰধানমন্ত্ৰী ভাৰতীয় জন ঔষধি কেন্দ্ৰ ঠিক আছে সো ফাৰ্মাসি নিচিনা একে হয় আৰু ইয়াত কোৱা হৈছে কিছুমান যদি ইয়াৰ বিষয় খুদে মেইনছত আপোনালোকে ইয়াৰ আউটকাম সমূহ ক'ব পাৰিব কি হল সো জন ঔষধি medicines are available at 50 to 90% cheaper just imagine কিমান vast gap এটা আছে right from those branded medicines and cheaper prices than medicines available in the market আৰু এই জন ঔষধি now it becomes the strength of the public keneke save ₹20,000 crore of general public through the jan ঔষধি right so বহুত ভাল আসলতে ফল দেখা গৈছে আৰু more than 9,000 jan ঔষধি কেন্দ্ৰস are functioning across the country লগতে 1759 high quality medicines and 280 surgical equipments পোৱা গৈছে right so who মতে GMP certified suppliers and NABL tested quality medicines আৰু financial assistance of 5 lakhs for opening jan ঔষধি kendra right and also additional financial assistance of 2 lakh to women divyanjan ex-servicemen and applicants from the scheduled caste and tribes island group and hilly areas ঠিক আছে so এটা jan ঔষধি good and affordable এখিনি হৈ পৰিছে about the Pradhan Mantri Bhartiya Jan Aushadhi Pariyojana alright now moving on to our next topic it is taken from the Indian Express India's forest cover data and this particular topic is important from prelims perspective logote GS paper 3 khetroto enoka dhona topic bla important hoy pore alright so current context to hoise eta article ahisile jot teloke koise je India is one of the few countries that has scientific system of periodic forest cover assessment providing valuable inputs for the planning policy formulation and evidence based decision making alright so a is it a scientific system teloke loi anise to assess the forest cover tar উপর ভিত্তি কৰি আসলে বহুতখিনি পলিসি ফৰ্মুলেশন কৰিব পৰা যাব ভাল ডিসিশনস লব পৰা যাব আৰু হে ক্ষেত্ৰত India আসলে বহুত ভাল কাম কৰি আছে right so আমি যদি status of forest and tree cover in India চাও প্ৰথমতে আমি জানিব লাগিব the forest survey of India ঠিক আছে যে FSI হয় so it started publishing the biennial state forest reports in 1987 ঠিক আছে 1987 ত তেওঁলোকে দুবছৰ মুৰে মুৰে সতে এনেকা forest reports black publish কৰিছিলে however it has been mapping in this forest cover since early 1980s ঠিক আছে so 1980s or আগতেও তেওঁলোকে কৰি আছিল কিন্তু তাৰ পূৰ্বে আমি দেখিছো অফিশিয়ালি যেটো
দেখিছো ৰিপৰ্ট বিলাক 1987 ৰ পৰা কৰি আছে অলৰাইট সো এই ক্ষেত্ৰত status of forest and tree cover in India যদি চাও আজিৰ দিনত so India যদি চাও it counts all plots of 1 hectare or above with at least 10% tree canopy density irrespective of land use or ownership with forest cover right so আমাৰ ভাৰতত এনেকে আমি চাও যে 1 hectare or above বিলাকত দেখা পোৱা যায় যত at least 10% tree canopy আছে irrespective of land use or ownership right কোনে কলৈ আছে হেতু লগত মতলব নাই but overall গুটেখিনি ইনক্লুড কৰি লোৱা হয় whereas United Nations যেটো এটা বেঞ্চমাৰ্ক সেট কৰা আছে তাত কিন্তু তেওঁলোকে এইবিলাক ইনক্লুড নকৰে right land use or ownership বিলাক দেখিছেনে does not include areas predominantly under agriculture and urban land use in the forest right so ye jitu likha ase the global standard for forest is provided jitu global standard hoy of forest by food and agriculture organization so ei jo food and agriculture organization he standard to put koise right teloko mote at least 1 hectare of the land with minimum 10% tree canopy cover right it does not include areas predominantly under the agriculture or urban land use in the forest whereas if we specially talk about India asole 1 hectare is at least 1 hectare jot 10% minimum আমি যদি ট্রি ক্যানোপি ইত্যাদি চাই বাট তাত গুটেখিনি ইনক্লুড কৰি লোৱা হয় ঠিক আছে যে কাৰ ওনাৰশিপত আছে কি হয় হেখিনিও গুটেখিনি আমি ভৰাই লওঁ হেটোৱে ডিফাৰেন্স হয় ফ্ৰম দা both the ends ঠিক আছে ইণ্ডিয়াত গুটেখিনি আমি ইনক্লুড কৰো whereas ইউনাইটেড নেশনছৰ যেটো বেঞ্চমাৰ্ক পুট কৰিছে তাত তেওঁলোকে এখিনি এক্সক্লুড কৰি ৰাখিছে অলৰাইট সো ইয়াত আমি গম পাইছো dense and open forest right so all lands areas with tree canopy density 40% and above are considered dense forest and those between 10 to 40 are open forest ঠিক আছে so যেটো গম্ভীৰ ভিতৰ যেটো কোৰ ফৰেষ্টত বহুত বেছি ডেন্সিটি হাই আছে হেখিনি আমি dense forest বুলি ভাবো whereas to 10 to 40% are open forest বুলি ইয়াত কোৱা হৈছে alright দেখিছেনে এখিনি So very dense forest eta ase etu ki hoy since 2003 a new category dekhisene 2003 eta notun category include kora hol that is very dense forest was assigned to land with 70% or more canopy density aru kisman ase isolated trees etu ki hoy 2001 opa dhora hoise small patches of tree less than 1 hectare are not counted as forest right so eblak kisman minute details blak ami jani thoto bhal logote ami jani thoto bhal je they are assessed for determining a national area under tree cover by putting together the crowns of individual patches and trees all right this interpretation of data from NRSA and FSI ami joti sao so NRSA ki hoy the National Remote Sensing Agency under the Department of Space right they estimated India's forest cover using satellite imagery right so yet kwa hose encroachment okotha so nearly the size of Haryana of forest was diverted from non forest use between 1951 to 1980 right aru old forest lost hua dekha goise say land recorded as forest in revenue record proclaimed as forest under forest law is described as recorded forest area right so over time some of these recorded forest area lost forest due to encroachment diversion and forest fire right encroachment of followed diversion of followed aru forest fire followed asote bahut khini old forest khini herai jua dekha pua goise in 2011 it came to light that nearly 1/3 of recorded forest area has no forest at all so yapra ami gom paisu kiman intensity ami asolte old forest black herwai asu right logote national forest shrink buli koi ase even after extensive plantation by the forest department since 1990s dense forest with recorded forest areas added up to cover only 9.96% of India in 2021 etom latest data mote dekhisane se kiman khini record kora hoise just 9.96% right so that is 1/10 slide since FSI recorded 10.88% dense forest in 1987
ঠিক আছে তাৰপিছত natural versus man made forestৰ কথা ইয়াত কোৱা হৈছে that steady replacement of natural forest with plantations are worrisome right যেহেতু আমি ইমান ফৰেষ্ট হেৰুৱাই আছো সো বহুতে কি কৰিছে নতুনকৈ আকৌ প্লান্ট কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিছে কিন্তু হেটাটো কিছুমান আকৌ worrisome বুলি কৈছে because natural forests are old and therefore stock a lot of carbon in their body and in the soil right but the plantation forests have trees of the same age are more susceptible to fire, pest, and endemics, and often act as a barrier to natural forest regeneration. Alright? So, jikini old forest hoy, jitu natural forest hok. So, bosar dekhi notun gos ulai, right? Tar pat khini pore ba logs black joti kobat pori goise tar pore ami dekhiso eta tenokor belek dhৰণৰ এটা ইকোসিস্টেম হৈ থাকে জেনাৰেট হৈ থাকে ৰাইট নিউট্ৰিয়েন্টস খিনি তেনেকে পাই থাকে বা ফৰেষ্ট ফায়াৰ হ'বলে যিখিনি ময়েস্ট হৈ থাকে বস্তুখিনি ইমান সহজে নহয় বা যেহেতু নতুন ফৰেষ্ট যি হয় নতুনকে সব একেলগে প্লান্ট কৰা হয় তাৰ বাবে কি হয় গুটিখিনি ড্ৰাই হৈ থাকে ইমান হি প্ৰসেসটো হ'বলে ইট নিডস টাইম ৰাইট সিন্স ইটস টোটালি নিউ সো হেখিনি আসলে বেছি vulnerable হৈ থাকে ফৰ দিস ফায়াৰ পেষ্ট এন্ড এন্ডেমিক্স ৰাইট হে ভাবি আৰু এনেকা হ'ব বুলি আমি যদি গছ গছনি নুৰুং হেতু এটা বেয়া কথা হ'ব হেখিনি কৈ থকা ভাল কাৰণ আমি দেখিছো যেটো মলাই ফৰেষ্ট তেওঁ এজন মানুহে গুটে সিনাৰিওটো চেঞ্জ কৰি দিছে ৰাইট বিকজ ইট টেকস টাইম ইমান হঠাতে আমি এখন ডাঙৰ ফৰেষ্ট বনাই বনোৱাৰো তেওঁ কিমান বছৰ পা সৰু পাই এজোপাকে গছ ৰুই আজি অৰণ্যখন কৰিছে ৰাইট মলাই ফৰেষ্ট কৰিছে So hobo pari at worrisome but at the same time ami se hetuwe amak demotivate koibo na lage je ami gos robo na lage right hetu gos roato bahut important hoy all right jiki nohok getting back to the points ami dekhim je impact of technology dekha poa goise so the forest cover fluctuated with every change in technology and radical refinement in 2001 made the data incomparable with the previous assessment thik ase So যেহেতু এটা টেকনলজিও আহিছে তো হে সমস্যা যেহেতু ইমান টেকনলজি আপগ্ৰেড নাছিলে ইমানখিনি ৰবস্ট নাছিলে ৰাইট হে ক্ষেত্ৰ হয়তো কিছুমান ডাটাস বিলাক এনমেলিজ হ'ব পাৰে বাট আজিৰ দিনৰ যিখিনি প্ৰিসাইজ ডাটা সো আমি ক'ব নোৱাৰো যে হেতু লগত এটো আজি কিমান হৈছে এক্স্যাক্টলি হয়তো নহবও পাৰে কাৰণ হে সময়ছত ইমান আমাৰ হাতত টেকনলজি আপগ্ৰেডেড নাছিলে ৰাইট সো এইখিনি কোৱা হৈছে Okay, now moving forward to our next topic. It is taken from the Indian Express, Hallmark Unit Identification. And this particular topic is important from GS paper 2 perspective. Logote, ami to prelims perspective to enoka dhono topic black ami jani thoto bhal. Alright. So current context to hoise the Union Ministry of Consumer Affairs said the sale of gold jewelry mandates a Hallmark Unit Identification, that is HUID, from April 1st 2023 অর্থাৎ 1st April 2023 পাছৰে পৰা যিকোনো গোল্ড বিচিবলে হলে গোল্ড জুৱেলাৰী আদি কৰি সেল কৰিবলে হলে it needs hallmark with it right hallmark unit identification mark to দৰকাৰ হ'বই হ'ব right so about the hallmark unit identification যদি আমি চাও so HUID is a unique 6 digit alphanumeric code ঠিক আছে 6 digit হয় alphanumeric code হয় মনত থৈ দিব as prelims perspective right যেহেতু UPSC আহি আছে APSC আহি আছে APSC seke itimodhe paper set hoy gose tothapiu ami jani thoi diatu bhal alright so HUID will be given to every piece of jewelry at the time of hallmarking and it is unique for every piece of jewelry diksane koto itu logo itu mil na thakibo hokolore unique thakibo this unique number is stamped manually on the jewelry at the assaying and hallmark centers dekhisane yat ki hobo purity of gold dekha দিয়া যাব এই যেটো HUID হয় লগতে Bureau of Indian Standards logo থাকিব যেটো BIS logo থাকিব রাইট SA center থাকিব এটো তাছ লগতে জুৱেলাৰ্স আইডেন্টিফিকেশন মাৰ্ক থাকিব ৰাইট যেনেকৈ থাকে আৰু দানিশ হক বা যেনকাই হক ইয়াতে নকবলা জুৱেলাৰ্স আইডেন্টিফিকেশন মাৰ্ক তো থাকিব SA চেণ্টাৰৰ নামটো থাকিব পিউৰিটি অফ গোল্ড থাকিব যে 22 ক্যারেট হয় নে কি হয় ৰাইট 22 হয় নে 24 হয় নে 18 হয় তেনেকুৱা থাকিব লগতে Bureau of India Standardৰ logo থাকিব so this is a unique identification mark of this particular hallmark alright যেটো alphanumeric code report থাকিব alright
So present scenario কথা যদি চাও, earlier the HUID used to be 4 digit and now both 4 and 6 digit HUID are used in the market. ঠিক আছে, so বেলেগ বেলেগ হৈছে. So from the 1st April 2023 only 6 digit alphanumeric code will be allowed. Alright, so ইয়াৰ পৰা আমি গম পালো কি যে আগতে 4 digit hallmark আছিলে আৰু তাৰ পিছত আকৌ 6 digit আনা হৈছিলে. So দুটাই চলি আছে, প্ৰচলন হৈ আছে, but এতিয়া just from the 1st April onwards এই 4 digit to completely ban কৰা হৈছে, তাৰপিছত 6 digit হে আসলতে ইউজ কৰা হ'ব. অলৰাইট, symbols কথা আমি অলৰেডি পাতিছো, যেটো BIS hallmark consists of 3 symbols. এটা হৈছে BIS standard mark, তাৰপিছত purity of gold, right, 22 হয় বা এনেকুৱা ধৰণৰ থাকে, 22 হয় বা 24 হয়, আৰু নেকি 6 digit alphanumeric code which will be unique for each jewelry article. এনেকুৱা 6 digit থাকিব. So these are the 3 symbols of this BIS hallmark. Alright, yeah, advantage কি হৈ পৰিব? So HUID is unique to each piece of jewelry, ensures the credibility of the jeweler, enables its traceability, right? যদি কেনেবাকে যদি হেৰাই যায় বা কিবা চুৰ হৈছে, so তাৰ দ্বাৰা আসলতে এখিনি ট্ৰেক কৰিব পৰা যাব, right? And doesn't jeopardize data privacy or security. হেতু আহি গৈছে. So গোটেইখিনি আমি দেখিছো বহুতখিনি win-win situation হয়, ইয়া advantages বহুতখিনি আছে, right? So verificationৰ কাৰণে the authenticity of hallmark jewelry can be checked by using verify HUID feature on BIS Care app, right? আপোনালোকে নিজেও ঘৰতে বহি ইয়াত চাব পাৰিব, verify কৰিব পাৰিব. এনেকুৱা ধৰণৰ এটা এপ আনা হৈছে য'ত আমি নিজে এখিনি authenticity টো চাব পাৰিম, right? verify কৰিব পৰা যাব. So এইমান আমি BIS কথা চালো যেতিয়া পটকে চাইলং কি হয়নো BIS যেটো আমি ইয়াতে পালো. So Bureau of Indian Standard is the national standard body of India established under the Bureau of Indian Standards Act of 1986. ঠিক আছে, so BIS is working under the aegis of Ministry of Consumer Affairs, Food and Public Distribution and Government of India. এইখিনি আমি জনা উচিত যে কাৰ আন্ডাৰত কাম কৰি আছে. So Ministry of Consumer Affairs, Food and Public Distribution and Government of India. Alright, so this is the BIS logo, Jamal Bureau of Indian Standards. Alright, ঠিক আছে. Now moving forward to our last topic, it is taken from the Hindu, Lewy super acid, and this particular topic is important from GS paper 3 perspective. Logote prelims ক্ষেত্ৰটো আমি জানি থোৱাটো ভাল. Alright, so current context to হৈছে researchers at the Paderborn University, Germany have been able to make a unique class of catalyst called Lewy super acid. Alright, so এটা Lewy super acid nu কি হয়? ইয়াৰ বিষয়ে যদি আমি চাও আমি গম পাম যে Lewy super acid are derived from Lewy acid named after the chemist G.N. Lewy. Right, so these acids are used as catalyst in the chemistry to accelerate reactions, right? jon hok science background hoy apnaloke gom pabo sage se catalyst eta use kora hoy যাতে হে যিখিনি দিয়া হৈছে তাত, right, reactions খিনি আৰু যেন accelerate কৰিব পৰা যায়, for that catalyst use কৰা হয় আৰু এই Lewy super acid তাতে use কৰে. So catalyst in chemistry is a substance that increases the rate of reaction without itself being consumed, right? So this is catalyst. এই ক্ষেত্ৰত আমি চাম these are compounds that add electron pairs, right? This can be used to break strong chemical bonds and speed up reaction, right? Reaction বিলাক আসলে speed up কৰিবলৈ বহুত সহায় কৰে, and these are highly reactive reagents, thus difficult to produce and use. দেখিছেনে? So it is difficult to produce and use. It reagents nu ki hoy? So these are added to cause a chemical reaction or test if one occurred, right? So reagents are not necessarily consumed by a reaction. Alright, significance of kotha jodi ami sao, it enables non-biodegradable fluorinated hydrocarbons similar to Teflon to be converted back into sustainable chemicals, right? আমি দেখিছো কিছুমান non biodegradable ইয়াৰ ফলত যিখিনি আমি catalyst আগতে ইউজ কৰা আছিল বা কি হৈছে কি হয় এইখিনি হি কেমিক্যাল খিনি যেহেতু সিনথেটিক হৈ পৰে পৰৱৰ্তী এৰিয়াত হেখিনি আসলে বায়োডিগ্ৰেডেবল নহয়গে, right? So থাকি যায়গে আৰু তাৰ ফলত আসলে আমাৰ গুটি ক্লাইমেট
চেঞ্জটো কিছুমান প্ৰভাৱ পৰে, ৰাইট? দে আৰ নট সাস্টেইনেবল এট অল। সো ইট ক্যান পসিবলি ইভেন কনভার্ট ক্লাইমেট ডেমেজিং greenhouse gases such as sulfur hexafluoride into sustainable ones, right? It is যেহেতু এই super acid to যেটো আনা হৈছে, it can just reverse this process, right? আৰু লগতে এই যেটো climate damaging greenhouse gas হেতু convert কৰি এটা sustainable one হলে লৈ আনিব পাৰিব, for example sulfur hexafluoride, right? So ইয়াৰ বিজ্ঞানৰ জগতত বহুত বেছি ডাঙৰ অৱদান হ'ব গৈ আছে, ঠিক আছে? সো আমি যদি লিভি এসিড আৰু লিভি বেস to যদি চাও, লিভি এসিড হৈছে an electron pair acceptor, right? Whereas base to কথা যদি চাও an electron pair donor, right? এইখিনি সায়েন্স অফ ব্যাকগ্ৰাউণ্ডৰ মানুহে বেছি ভালকে বুজিব। আমি এনে উপৰাপৰিকে সাইট হদিছো substances such as hydrogen ion to H+ or substances such as hydroxide OH to negative ion হয়, ঠিক আছে? So this is about this Levy superacid, all right? So এইখিনিতে আমাৰ সেশনটো সমাপ্ত হ'ল। Thank you for watching this video। আৰু আপোনালোকৰ যদি কিবা ডাউট আছে বা কিবা ফিডব্যাক দিব লগা আছে কাইন্ডলি আমাক কমেন্ট সেকশন জনাবলৈ নাপাহৰিব। Till then, bye bye।